Tisu. Ya, ya, itu, itu. Asisten. Warna asisten ya. Tisu. Tisu. Ya, baru saja penampilan bintang tamu kita yang luar biasa sekali. Yang luar biasa. Oh. Bone. Pole di Bone, mbe, tania apa tu, betena makkacapi. Oh. Tadi kacapi ni, Ro. Aga pale? Gitar. Ya, iya betul tu, iya betul. Tania apa tu menaki? Iyaro si kancing pole di Bone. Bone. Silollong iyaro suarana sibawa kacapinna pa pole. Iya, iya, iya. Oh, tania apa tu tellona we. Iya, iya. Tania apa tu tellona paringkalingangnge. Makkuane ko cocok ya macam. Iya. Cocok ni. Upajana-jana kita ro bottingnge. Mana tu si bottingnge? Pede kita nasi-nasi lagu e, pede masih, pede masih tobat ya maki. Pas tari marepa, tari marepa. Aja mau jolo nak, namu tari marepa na. Magai. Maddepi matu pangeletongnge. Iya matu ko mana ni pangeletongnge, iko mani taro memang ni marepa. Nabicik-bicik ka denre. Nabicik. Makkeda we, Om Dores, genrupa mi gaya aja makku e. Aga. Pura si tatto tudang sika, pura si tudang tatto sika. Makkeda ka sabbara ko na. Itu tatto tudangnge, tatto tudangnge. Engka motu matu pamalakna. Iya ko pada no matu tatto tudang, tatto tudang. Aga si? Lesi tu jamamu. Aga si? Toko-toko leneng. Oke, baik. Oke. Itu. Ya. Namo karena kanci namo di tahu toko-toko leneng. Ternyata yang dia mau kancil. Ya, Bapak, ya, Bapak, le, Padli, dia kena toko-toko leneng, poji. Apa, Le? Toko-toko lasa. Masale. Bapak toko rahi. Bapak toko rahi. Bapak rahi. Oke, baik. Tenna to gaji pura nomor siddi maddomeng okko Bone e. Nomor satu juara judi Acung. Ya, satu nomor lagu untuk Anda. Wow. Tangannya di atas. Hui. Jalan, jalan, jalan. Ulangi jolo, ulangi. Sipeai, iya nakapa-kapa nakenna seteru. Ambokku tellu benena, iya ro dua. Bene dokoe, melo menre Makka. Bene commoe, melo melli oto. Terima kasih. Bene dokoe, macca mannasu. Bene commoe, wakkanre gadde. Ambokku tellu benena, iyaro dua beneku, siddi janda makacommo, siddi anak dara, liwe' dokona. Mana siapa aja? Bene commoe mannasu. Nakalasiangngi acu. Moreki Pung Haji. Anda batuk, minum Baygon. Batuknya hilang, napas pun hilang. Sojo gitu. Tini nakatanni miwasa, duina de nalekki. Terima kasih. Semoga berkah. Engkau pegang, engkau pegang. Terima kasih. Engka sipangellidangnge. Alhamdulillah. Iya, tennapodo tattamba dalle ta Pung Haji. Iya miro bawang onangnge apa? Iya, napampeami. Biasana napatama te kantotta. Pura kaya aku Penrang. Isawarka aku ro Ibu Aji. Oh, napatamani kantonna dui cella. Wah, monro topa ciccinna. Wah. Bu Aji ciccing matahari. Wasengngi de nalisu sappai yang nalangka singekka. Wasengngi napasilolongi ro ciccinna, taggalai. Oke, baik. Lanjut. Suka kalau saya menyanyi? Asik. Ya, Anda senang, iya nasojo. Oke, baik. Ya, kembali penampilan artis-artis kami yang cantik-cantik. Ya, ada Rate, ada Barbie Nur. Wih, ini kepeliasan ero minumnya kopi monri. Ah? Iya, tania kopi. Aja mesti deppe la bale iko. Aja mesti deppe la balo, la balo, sileppo ko tu. Koslek ko tu, ko siruntu ko la bale. Woi, mabbaju cella, gerettana lo beli, mabbaju ci, ci, ci. Oke, baik, para penonton sekalian, hadirin yang masih setia bersama dengan kami Maestro Musik Entertainment, dan tentunya kami akan senantiasa berusaha memberikan yang baik daripada yang terbaik untuk Anda. Dan sebelum kembali penampilan para rekan-rekan bintang tamu kita di malam ini, kita sambut dulu penampilan vokalis-vokalis kami dari Maestro Musik. Anu, mettetteni sedding, mettetteni sedding, anuna iyaro nomorona Yuki de ga minre ko HP ku ro, ah. Ya, iye tosi tu koko daerah Soppeng. Ya, saya sering diiringi oleh anaknya beliau. Ya, engka to tu elettona Yuki. Alhamdulillah, pulu job. Iko mani ciako-ciako je tu. Ya, apa ya? Ko makura-kura si orderang. Anak itu ne perkua. Deh, monro ka boleh makkibua anak deh. Anggota mapole di, iya mapole anak deh. Sipanrasaki.